さあ皆様こんにちは。リアムアレクサンダーでございます。今回もですね、 MLB 社の実況やっていきましょう。今回プレイショーケースゲーム2、そしてドラフトでございます。ではやっていきましょう。で、音声の方がね、たまに途切れる場合がございます。なんだっけ、マイクの不調でございます。よろしくお願いいたします。で、つけられるものはつけていこう。効能が上がるのでね。よし、 OK で、そうだ、あ、これぴったりだね。これ行こうか。よっしゃ、早速行こう。ショーケースゲーム1ではね、4打数の1安打でございました。で、1ホーマー。ちょっと、さすがに1本はね、打ちたいですね。さすがに1本は、最低でも1本はヒット打って、ドラフトを待ちたいと思います。頑張ろう。ああ、いるね、真ん中にね、メガネしてるな、俺。さあ、早速来ました。バントの場面だけども、打つよ、俺は。俺は打つ。フォーシームスライダー、チェンジアップ、ツーシーム、OK。見極めしっかり。ファーストストライク。OK、OK、OK、OK。ファーストストライク狙っていくよ。うわ、どうだろう。ちょっと、落ちろ。よっしゃー、オッケー。詰まってる、めっちゃ詰まってる、後ろ。危ねえ、ファール、ヒットだよね。びっくりした。なんでセカンド行かないの？めっちゃ詰まってたよね、今。普通に俺セカンド行こうと思ったら、セカンド いたんだけど。よかった。とりあえずヒット扱い。いやー、よかった。とりあえず1本打ちました。なんか変な感じだったけどね。情けねえヒットだけども、まあとりあえず結果残したんでよかった。ロス・デヴォーステップスアップトゥザプレート with a great chance to drive in a run here in the early going. And you know you hear it all the time, but scoring first really is a big deal. よっしゃ。Hold on now, that ball is down and could score. オッケー、危ない。よっしゃ、ノーアウト満塁。ワンアウトだったっけ？ノーアウト満塁だよね。さあ、ノーアウト満塁、フルカウント、頑張れ。And he could give his guys an early lead if he can come through here. Oh, and it's so important to take advantage of these kind of opportunities early in a ball game. 抜けろ。 OK、 俺も行く。はい、 OK、 セーフ。結構ギリギリだったね。危なかった。ラスアスター集まったシングルね。 OK、 OK。 さあ、チャンスだよ。打ちますよ。フォーシームスライダーチェンジアップ。さっきボールだ持ったんだ俺。すごいねってか、すごくねえけど。それはあんなただ打球になるわな。うわー、すげえとこ叩いたけど、これアウトか。なんだろう、ボール球に手が出ちゃう。しっかりして。さあ、守備バックホームだ。 OK。 どこ？お前か、OK。ああ、なんで取らねえんだ、この野郎。バックホームしろ。んだよ、取れよ、お前やるんだったら、それ、お前。よし。チャンスメイク。フォーシームスライダーチェンジアップ、OK。よー、今、よくいい球だったけどな。なんだろう、グッドなんだよね。でも、アーリーなんだ。ちょっと早かったか。いい球だったけどな。あー、ボール球、あれがストライクに見えんだよな。うるさい。いやー、ファール。オッケー、助かった。結構ストライクゾーン投げてくんな、お前。うわー、外スラはダメ。外のスライダーはダメだよ。くっそー。いやー、これ取ったらサードだな。どこだ。オッケー。いけ、走ったぞ、あいつ。止めろ。ダメか、全然ダメだ。どこ投げてんだ俺。肩弱いな。さあ、何で同点に追いつかれちゃってる。ピッチャー変わったな。フォーシームチェンジアップカード。そしてファーストストライクは狙っていく。ファッ。
One hit in the inning, but no one left. Top of the order due up in the home half of the sixth. ダメだ。Johnny Jimenez ready for another at bat now. He's 2-for-3 so far. Yeah, and you can bet he'd love to get himself that third hit. Those are the kind of games that puts a little extra pep in your step. Lifted in the air to center. And he will make the play out there, and there are two away now. And that's a nice job showing off a little bit of range out there with that run and catch. It's not always the most important thing when evaluating an outfielder, but it is certainly a major benefit to have a guy who can cover a lot of ground and take away some. Hey, two-way. Two-way. Dan Phillips will stand in. He flew out his last time up. Set to deliver on nothing and two. Here it comes. Sent in the air out to straightaway center. Alexander is there. And that's the third out. So no runs here on a base hit, no errors, and one man left aboard. We're through six full, and we are all even at six apiece. さあ、すいません。ちょっとマイク切っておりました。では行こう。取ったらサードね。よし、わあ、ジャスト。Alexander waits on it. He makes the play. いけ。お、いいんじゃない、いいんじゃない。ああ、なんか届かないね。さあ、ボロ負けですけども、もう一本打つチャンスです。フォーシームカーブ、全然かかった。いやー、危ない危ない。This gets foul. It's 0-1. Set to deliver the 0-1. Ooh. High, a ball and a strike. Nobody out. Runner on first. カーボールダメだよそれ。Over toward foul territory.And this is going to wind up a foul ball. 集中も最後の打席だから。抜けろ。いや。And that's through into left and back to back singles have him in business to start the ninth. いやヒット2本。ギリギリだね。Well, with the draft coming up, these are the kind of ABs that you're wanting to put together. Yeah, then. Gets himself a nice base knock right there.So I'm sure he's happy as it can only help his stock move. いやでも良かったです。とりあえず2本打ちましたね。Bo Hanna will dig in now and he'll do so representing the tying run. Yeah, and you're not too worried about this guy jumping the yard on you here. 後ろのスカウト全然盛り上がってない。観客あんな盛り上がってるのに盛り上がってくれよ。これ1打で同点だよこれで。ダメこれ。いってなんで下がったの。And no one can get there as it falls.うわ、今のはちょっとね、でもね、落ち方が悪かったらしょうがない。いやー、ホームランで同点なんだけどな、これ。うわー、ゲッツーじゃないの。お、抜けた。お、あー、アウトか。いやでもまだ変わりないよ。ホームランで1打同点は変わりないよ。頑張れ。It's not looking too good for him anymore, but you know what? There's no clock in this sport, and that's for good. まあでもね、個人成績としてはいい感じで残せたんじゃないでしょうか。But somehow, they're the ones doing the celebrating after it's all said and done. So that just about does it. For EK, Psycho, and the crew, I'm Matt Vasgersian. スカウトを待ちましょう。You've been watching MLB The Show. さあ、運命のドラフトでございます。あれ？あ、ミドルラウンドね。とりあえずポイント振ろう。うん、結構高いね、コストが。スチールに振っとくか、OK。はあ、
やっちゃった。びっくりした。びっくりした。びっくりした。やっちゃったかと思って今俺。危ねえ。では行きましょうか。エンタードラフト。いや、いいとこ来てほしいな。頼む。Welcome back to the Major League Baseball. レッドソックス、レッドソックスとか入りたい。レッドソックス。希望は、じゃあ希望、まず選ばれる前に希望を4個だけ決めておこう。レッドソックス、それから、レッドソックス入りたい。それから、マイアミマーリンズ入りたい。それから、あとはね、ブルージェイズとか入ってみたい。あとね、あと1個でしょ。あと1個選んでおこう。おお、もう選ばれちゃったよ。ちょっと待ってくれよ。じゃああとはどこにしよう。あとじゃあニューヨークヤンキースだね、やっぱりね。この4つ。呼ばれないね。ブレーブスではない。うわぁ、オークランドアスレチックスか。微妙なとこ来ちゃった。いや、結構早かったね、終わるの。もっとこう、後ろの方も期待してたんだけど、うわ、これちょっと微妙だね。でもね、オークランドアスレチックスか。まあでも選んでもらったからね、サインしよう。いやー、なるほどね。アスレチックスってどうなんだろうね。強いのかな。ちょっとよくわかんないな、正直。あんまり強くないイメージだけどね、アスレチックスは。まあでも選ばれたからにはね、もう頑張るしかないですからね。OK。ということでですね、皆様今回もご視聴ありがとうございました。無事にですね、アスレチックス選ばれることができました。このアスレチックスで頑張っていきたいと思います。ということでですね、次回の MLB ザショーの実況でお会いいたしましょう。さよなら。